Loron di'ak maluk haree-na'in APB 23 Online News, hamutuk fali ho ha'u Sebastiana Pereira, husi estúdiu APB iha Pademau. Hakarak hato'o loron di'ak, i mós kontinuasaun ba bem fali iha programa kada sesta-feira, iha Ha'u Ne'e Sé. Iha Ha'u Ne'e Sé ami aprezenta joven sira, feto no mane ne'ebé nakonu ho talentu i abilidade oioin, i liuliu mós iha sira-ninia área potensialidade. Nune'e marka ona iha prezensa iha ami-nia estúdiu bainaka espesiál joven ida ne'ebé nakonu ho ninia área espesialidade iha área meteorolojista no klimatolojia. Ba hasa'e hamutuk ita-nia bainaka ba ohin loron ba programa Ha'u Ne'e Sé, Osório Anuno. Di'ak ka lae? Graças a Deus, di'ak. Graças a Deus, di'ak. Ya. Ha'u atu hato'o uluk parabéns ba bebé foun ida iha família tan, loos. Agora iha Facebook. Obrigadu. Tanba ne'e mak iha Oekusi ne'e. Sin, agora. Sin. Aproveita feriadu paternidade ne'e. Paternidade. Di'ak. Entaun, dia sabe ne'e. Sin, agradese tebes tanba bele mós resposta lalais ha'u-nia pedidu atu bele marka ne'e. Entaun, di'ak, bainaka Osório Anuno, ita hatene joven ida husi oan, nune'e ita ba hahú de'it ita-nia podcast ida-ne'e ho dada lia ho Osório. I karik bele dala ida tan introdús ita-nia an. Oke, di'ak, ba dala uluk ha'u agradese tebes. I obrigadu ba oportunidade ida-ne'e, ba iha programa podcast ne'ebé husi APB 23 News. I loron di'ak ba ouvintes no haree-na'in sira iha territóriu nasionál, inklui RAEOA prinsipalmente. Ha'u simu informasaun atu ka prezensa ita bele dada lia ba programa ida Ha'u Ne'e Sé, ida-ne'e apresia tebes, tanba ita bele partilla ita-nia koñesimentu, skill, ba liga ba ita-nia vida individuál, prinsipalmente ba maluk joven sira, liuliu iha ita RAEOA. Di'ak, sin. Iha Ha'u Ne'e Sé edisaun ba ohin ita hatene katak ita-boot hanesan mós espesialista iha área meteorolojia, ya. Ha'u, antes ha'u atu ba ida-ne'ebá atu esklarese de'it. Iha diferensa ka lae entre klimatolojista no mós meteorolojista? Ba área siénsia hanesan ita-nia espesialidade. Di'ak, antes ha'u hatán ba pergunta sira-ne'e, hakarak introdús ha'u-nia naran, ha'u-nia identidade, naran kompletu Osório Obed Ruta Nuno, husi suku Naimeko, RAEOA, agora daudaun ha'u atua hanesan meteorolojista iha Diresaun Nasionál Meteorolojia, Jeofízika iha Ministériu Transporte Komunikasaun. Karik, normalmente ita palavras klimatolojia, klima, meteorolojia, mas públiku familiár ho liafuan ida klimatolojia, klima. Klimatolojia. Entaun, iha diferensa klimatolojia ho meteorolojistas. Klimatolojistas ho meteorolojistas. Rua ne'e, sira-ninia be área atuasaun ne'e kuaze hanesan, maibé ninia espesifikasaun la hanesan. Entaun, meteorolojia ho klimatolojia. Meteorolojista ne'e parte ida ke jerál liu. Luan liu, eh? Ya, luan liu. I klimatolojia ne'e sub-área husi meteorolojia. Entaun, klimatolojista, nia foka liu, haree liu ba iha variabilidade klimátiku, ho ninia durasaun ne'e 30 anos, 20 anos. Ha'u estuda buat 5 menit de'it. Ne'ebé ha'u hanesan uza duni atu halo ba ita-nia profesi. Bazikamente, mak klimatolojista, nia bazikamente mai husi meteorolojista. Ne'ebé meteorolojista bele atua hanesan klimatolojista. Klimatolojista, di'ak. Maibé ita ba direta iha klimatolojista ne'e orsida buat báziku barak iha meteorolojia ne'e ita la aprende. Entaun, atu ser klimatolojista, ita tenke meteorolojista. Meteorolojista. Depois ita hakarak ita-nia espesialidade ba espesífiku liután ba klimatolojista. Di'ak. Oke, ida-ne'e mak ita-nia orgullu ida atu koñese joven Osório Ruta Nuno ne'e, hanesan meteorolojista ida. Entaun ita ba asiste de'it. Karik bele hahú uluk took lai ho ita-nia istória, hahú iha boot no mós hili área saida iha ensinu sekundária, hahú husi iha Baki, depois to'o bele sai tiha agora meteorolojista ida. Ha'u hahú ensinu primáriu, ka SD ne'e, iha ensinu primáriu Mekosika Lote, Baki hahú 2001. Tahun 2001, depois de independénsia, se ita restaura em 2002. Depois de 99, em 2001, ha'u komesa tanba iha primeiru anu. Entaun ha'u remata ensinu primáriu iha 2006. Depois de 2006, ha'u kontinua iha pré-sekundáriu, Nossa Senhora de Fátima, Padiae. Ha'u kontinua iha ne'ebá, 2007 to'o 2009. Iha 2010, ha'u kontinua ensinu sekundáriu jerál Baki. Depois de remata ensinu sekundáriu, ha'u kontinua iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, iha Fakuldade Edukasaun Kultura nian, iha Departamentu Fízika, iha momentu. Entaun, ha'u iha 2013, komesa tama ho programa momentu ne'ebá ne'e, iha kuaze 2013, 12 ne'e atu tama UNTL, iha tipu hira kedas atu klasifika ema tama ne'ebá. Momentu ne'ebá, iha melhores por eskola, iha melhores por distritu. Entaun, melhores por eskola ne'e sira klasifika haree liu ba sira ne'ebé iha kategoria valór 6, 6 ne'e boot liu, entaun ne'e klasifika sira melhores por eskola. Entaun sira às vezes balu hetan klasifikasaun, primeiru klasifikasaun ha'u kedas primeiru anu to'o terseiru anu ne'e. Às vezes la iha momentu ezame nasionál, sira la konsege hetan valores di'ak. Entaun, programa ida sira bolu melhores por distritu, entaun ami tama iha ne'ebá. Ami naran konsege sai públika, Jornál Repúblika, entaun ami konsege tama iha UNTL. Valór di'ak duni. Ami melhores por distritu nian, entaun ami iha oportunidade tama. Momentu atu haree de'it ba 6, ami la konsege tama. Mas ya, no fim, sira haree ida-ne'e, ami kontinua iha UNTL. Kuandu UNTL, mas momentu ne'ebá, saida maka hakarak atu hili ne'e, la apar. Saida maka ha'u espera ba. Oh, oke. Entaun momentu ha'u foti fízika, afinál fízika ne'e matéria ida ke ha'u gosta tebes husi ensinu sekundáriu, mai sekundáriu, gitu. Mas no fim ha'u kolokasaun mai UNTL, foti fízika, halo ha'u baruk tiha ona atu eskola. Tanba ha'u momentu ne'ebá ha'u hakarak foti direitu, ne'e ha'u koloka ba primeira opsaun, segunda opsaun ha'u hakarak foti konstrusaun sivíl. Oh, oke. To'o ikus naran la sai primeira opsaun, segunda opsaun. Nein direitu, nein konstrusaun sivíl. To'o ikus naran mós nein, nein sai fali ne'e haruka ami dehan imi hili de'it. Misalnya desportu, entaun ha'u dehan entre hirak ne'e, entaun ha'u hili fízika. Ida eskola to'o semester tolu ona, foin iha programa husi Ministériu Edukasaun, através Diresaun Nasionál Siénsia e Teknolojia. Momentu ne'ebá sira hasai ida programa ida bolu dehan estudu preparativu. Ne'e sira halo selesaun dokumentus atu prepara bolseirus. Sira halo selesaun, prepara bainhira bolsa estudu iha ba estranjeiru sira koloka de'it. Entaun, ho informasaun hirak ne'e konsege apply ba, ami tuir selesaun dokumentus. Entaun, liu, mas ida metroloji ne'e ha'u la hatene saida mak metroloji. Entaun, vistu de'it hanesan ne'e ka, hanesan Programa kursu opsaun, kursu opsaun ne'ebé Ministériu fó atu ita hili, iha kursu foun ne'ebé eziste iha Timor, inklui navegasaun marítima, telekomunikasaun, ida mak jeodezia, ida metroloji. Sabe, hili saida mak metroloji, so, ne'e hatene, ne'e metroloji ita eskola ba jeografia de'it, entaun hili tanba às vezes ita haree liu ba ezata, kálkulu buat barak la. Ita tenke kontas buat sira-ne'e, às vezes ita ba jeografia de'it ba liga, mas buat sira-ne'e ita ladún, kalkulasaun ladún. Momentu ne'ebá. Às vezes ita metroloji, ema hanoin katak, bainhira mak meteor atu monu. Metroloji ne'e importánsia ba. Ne'e mak bainhira hahú ona liu bolsa estudu ba iha ne'ebá, komesa hahú ona fulan ida fulan rua ita foin tenke fó metroloji ne'e. Ita to'o iha ne'e. Ha'u fila fali lai ba ida hanesan ohin. Husi Oekusi ita to'o ona iha Dili, iha nasionál, UNTL, no depois konsege duni pasa iha bolsa de estudu ida-ne'e. Ida-ne'e iha Brazil, eh? Sin. Karik bele fahe uitoan esperiénsia, sentimentu ka ou espresaun saida maka sente bainhira ó jori rona pela primeira vez, atu koloka duni ba iha Brazil? Iha, primeiru antes fase ne'ebé buat dezafiu lubuk ida ne'ebé maka ami enfrenta, tanba programa ida momentu kursu preparativu ne'e programa ida ba atu prepara de'it ba depois de kuandu prepara bolseirus, kuandu liu atu koloka sira de'it ba nasaun ne'ebé aprende língua inglesa, inklui Filipina, ne'ebé área téknika. Ezata. Filipina, China, Japaun, no selu-selu tan. Entaun ba Portugal ho Brazil ne'e la, nasaun ne'ebé la tama. Portugés ne'e la, sin, la espera. Ami la espera. Momentu iha selesaun dokumentus ne'e sira lubuk ida, mas infelizmente menus Oekusi ne'e kuaze loke fulan ida, Oekusi ne'e kuaze ami na'in-ualu de'it maka konsege liu iha selesaun dokumentus. Tanba sira haree liu ba iha kaderneta ka valores kaderneta ne'e labele iha 6. Husi primeiru anu, primeiru semestre to'o terseiru anu, terseiru semestre labele iha valór 6. Entre matemátika, kímika, fízika, portugés, inglés, no matéria ezata nian, ne'e labele iha 6. Entaun, momentu ha'u irmaun Kolo, eskola, yang sultan gua, nia konsege, tama nia la, liu. Dokumentus nia la konsege liu, tanba nia valór entaun 6. 6, ya. Entaun, ami na'in-tolu mak konsege liu selesaun dokumentus. Entaun liu ida-ne'e, ami hanoin, depois de liu selesaun dokumentus, prepara fulan 6, kursu fulan 6. Ami kursu preparativu fulan 6. Entaun, bainhira ami bá preenxe atu tuir liu tiha ona dokumentus, foin bá, iha ne'ebá, iha opsaun portugés. Entaun, dehan opsaun portugés ne'e atu koloka ba iha Brazil no Portugal. Entaun, kolegas lubuk ida kuaze 80 e tal, maka ami hili opsaun portugés. Mas ami hatene maka ita bá Portugal, Brazil. Mas momentu bá iha ne'ebá, entaun dehan ida-ne'e prepara, ita mós dosente balu husi Brazil, mai tiha ona iha Timor, sira atu prepara fó kursu preparativu ba imi, depois fulan 6, imi ezame, liu tiha mak imi foin bá. Entaun momentu 2014, ami komesa prepara eskola fulan 6. Entaun ne'e dezafiu ida tanba momentu ne'ebá ami ativu hela iha UNTL. UNTL. Entaun, kursu ne'e komesa iha nia oráriu ne'e komesa iha parte tarde. 1 hora 30 minutos ne'e komesa parte meiudia. Entaun dadeer ne'e, ha'u bá eskola iha eskola UNTL, atu bá, eh? Meiudia, matéria balu iha UNTL ho parte loraik, obrigatoriamente, ha'u husik, tenke bá kursu. Entaun ha'u husik kursu, às vezes, iha primeira prova ne'e, dezafiu ida 50-50, ita fahe de'it 50% ne'e, ita la sa'e. Ha'u dehan, epá, se ita la husik ida, ita la husik ida atu foku de'it ba ida, entaun, ne'e bele. Oke. Entaun, ha'u husik tiha ida, ha'u deside, telefone katuas, ha'u dehan, ita-boot mak deside, ha'u tenke husu, para aban-bainrua ha'u la liu rua ida-ne'e, imi mós labele fó sala. Entaun ha'u deside, entaun sira dehan, saida mak di'ak, entaun ha'u deside husik ida, ha'u kontinua fokus ba ida kursu preparativu ne'e. No, fulan 6, deside husik UNTL, eh? Ha'u iha dalan klaran. Husik UNTL, ha'u kontinua fali kursu preparativu, to'o valór sai, ami konsege liu. Entaun, ida-ne'e, ami sente momentu sai tanba preparasaun, lubuk dezafiu, lubuk ida, entaun bainhira naran sai, sente hanesan orgullu. Orgullu. Se ita hatene katak depois de orgullu, buat lubuk ida mak ami sei enfrenta. Enfrenta, ya, ema nia rai. Ya, ita tama lai iha segmentu ida, katakanlah ita hahú ona iha Brazil momentu ne'ebá. Brazil, nasaun ida ne'ebé ita koñese hanesan nasaun ida ke ho krime mós mais altu iha mundu. Iha kontinente Amérika. Karik bele konta uitoan hanesan saida mak ita haree liuliu iha sosiedade ka komunidade, sin, moris iha ne'ebá. Brazil, ita hotu hatene katak Brazil nasaun ida ke boot tebes iha kontinente América do Sul. Nasaun ida ke luan, ho nia maiór populasaun. Depois, ita mós seidauk bá mós, às vezes, Brazil ne'e ema hatene liu iha Carioca ne'e, ita favela. Baibain ne'e ema la bá Brazil, mós ema hatene favela fatin ida, ema favela, tanba ita bele haree katak sosiedade sira armas, às vezes ba krime, drogas, ne'e drogas, ne'e barak. Entaun, kuandu naran sai ita kontente ita liu ita bele bá Brazil. Mas momentu ita bá, ami hatene katak ita bá ne'e, oi, Brazil ema hotu koñesidu futeból kala. Ida, hotu ida, euforia ne'e, ba Neymar sira, Ronaldinho, Neymar. Tim de Ronaldinho, Neymar. Entaun, ita kontente. Mas iha parte seluk mós halo ita trauma tanba antes bá mós balu hatene katak Brazil ne'e nasaun ida ke krime mós bem organizadu. Merkadu metan, droga, semua ne'e domina. Entaun iha vida, sosiedade iha Brazil, ida-ne'e mós difisil uitoan, às vezes, tanba iha ne'ebá, se ita hatene la'ós ema militár, ita-nia polísia de'it mak kaer armas, maibé ema sivíl mós bele kaer armas tanba nia prejudika mós ba bolseirus lubuk ida iha ne'ebá, ita, às vezes ita sai kuandu la'o mesak, ida-ne'e prejudika. Mas buat sira depende hotu ba ita ida-idak, liu ba bolseirus ida-idak, ita sai. Liu hanesan sei joven hela, sente hanesan sei sasai hela i raan manas, haree sosiedade ida hanesan ne'e, ita sente. Adapta oinsá iha momentu ne'e? Ne'e difisil tebes atu adapta i, mak ida ambiente no klima ne'e primeiru. Pai ne'e mezmu ita iha Timor, ita língua ofisiál portugés, mas ita kuandu bá fali Brazil primeiru ne'e, la bá, ita sopara, sopara karik, eh? Ita bá portugés Brazil, primeiru ne'e sai. Entaun diferensa portugés Portugal. Oh, iya, ne'e dehan sopara, sopara. Entaun ida-ne'e, ita atu, mas neineik ami adapta liuliu ambiente, ne'e, sosiedade sira, às vezes, ema golden round na tem barak asal, asal barak. I tenta tanba buat sira antes bá mós sira fó formasaun barak ba ida oinsá ita hatene ambiente ne'ebá, ba vida iha Brazil, entaun sira antes bá Brazil, sira fó hatene ida-ne'e, entaun buat sira be ita ta'uk ne'e sempre iha. Ta'uk iha, entaun halo ita halo buat ida kuidadu. Bá eskola, fila kalan, ami sempre la'o hamutuk. Di'ak, iha momentu ne'ebá, oinsá kontaktus ho família? Mai, liuliu mai to'o iha Oekusi. Ne'ebá, oh, situasaun ferik sira. To'o, difisil tebes atu be, momentu ne'ebá, ita pro Skype. Iya, mas ne'e katuas sira uza. Entaun, ha'u momentu ne'ebá katuas mós kuandu ita, ya, ha'u-nia família sira kaer buat sira ne'e, bestu kan, ha'u kaer, ya, ha'u. Dalan la iha, entaun kuandu ha'u to'o Brazil, no? Iha madre ida husi Filipina, nia momentu nia misaun ida iha Oesilo, nia sempre mai tersa, tersa, nia sempre mai uma. Entaun, ha'u-nia oráriu be atu video call, video call sira ne'e tersa, tersa. Tersa ne'e, iha ne'ebá madrugada sira ne'e jam 2, jam 2 loron. Entaun ha'u iha ne'ebá madrugada. Ne'ebé tersa ne'e, ha'u hatene tersa ne'e, madre ne'e, nia komesa text ba. Entaun ami Skype, ya. Aproveita ko'alia. Às vezes, sira mós la sibuk atu kontaktu ha'u, fim de semana mak foin. Mesak, mo, iha dook husi família. Às vezes ita moras, mas ita tenta mandiri. To'o neineik-neineik ami abitua. Ya. Ami to'o. Di'ak, ha'u fila fali mai segmentu uitoan iha siénsia meteorolojista lai. Antes de ita ba esperiénsia karreira. I entaun iha área estudu ida-ne'e, depois de ita hatene hanesan ohin, ita rasik dehan meteorolojista ne'e, antes ita mós la imajina. Entaun, bainhira to'o ona iha ne'ebá no hahú ona siénsia ida-ne'e iha universidade, saida mak ita-boot esperiénsia no sente? Oh, depois de hili opsaun, iha opsaun lima ne'ebé ohin ha'u mensiona, hanesan navegasaun marítima, iha jeodézia, planolojia, inklui meteorolojia ne'e, telekomunikasaun, ha'u konsege husu dosente balu, sira husu dehan entre kursu hira ne'e, hili ida de'it. Entre buat ne'e, parte ida, kolega sira husi munisípiu seluk dehan liuliu hili navegasaun marítima. Imi ba Imi ro nakro. Ne'e, aban-bainrua ami lori fali ba Baucau. Ya, sira ko'alia ida. Hanesan goza, kan? Parte ida navegasaun marítima, ita iha tasi de'it, ya, esperiénsia ita barak. Entaun, ha'u dehan, ha'u hili meteorolojia. Dehan entre kualkér hira, imi hili, entaun ha'u hili meteorolojia. Depois meteorolojia, ha'u bá to'o ne'ebá, ha'u foin aprende meteorolojia, saida mak meteorolojia. Entaun ha'u foin aprende meteorolojia, hatene meteorolojia, oh, afinál meteorolojia ne'e kursu ida ke importante, kursu ida ezata, no nia importánsia ba kuaze ba setór hotu. Ema komesa, oh, iha ona paixaun atu komesa Ida uluk gosta fízika ne'e, ne'e fila fali mai ona. Nia baze ne'e, nia teoria fundamental ne'e fízika, gravidade, sabe? Di'ak. I desde, kontinua iha estudu iha Brazil kuaze todu durasaun tinan, tinan. Ami hasoru 2015, durasaun 4 anos, no momento. 4 anos. Nia kontratu ba durasaun ne'e, kursu ida-ne'e durasaun mínimu 4 anos, ho másimu 7 anos. 7 anos. Entaun, mas, entaun ami komesa 2015 marsu, ami termina 2019. 2019, dezembru. Kuaze mais 5 anos. Depois iha momentu ne'ebá hahú atu desloka fila fali mai Timor. Depois de ami termina, ami mai fali Timor. Ya. Ita bele tama iha segmentu hahú karreira hanesan profisaun ida agora. Bele fala ita ko. Sin. Momentu kuandu ami foti meteorolojia, mós ami la hatene katak iha Timor mós iha diresaun ida ke servisu ba meteorolojia, ne'e diresaun meteorolojia ida. Momentu ami bá mós ami la hatene diresaun meteorolojia ne'e. Sin. Entaun ami bá 2015, ami komesa iha primeiru anu, segundu anu. Ami mai 2016, mai 2017, katak ami iha ona koñesimentu natoon atu halo previzaun. Ami ho kolega, ami na'in-ualu kala, ami halo, ami tenta kria pájina ida bolu Timor-Leste Meteoclima ne'e. Iha momentu ami kria inisiativa husi ami estudantes meteorolojia, halo, faz kursu meteorolojia, ami komesa halo previzaun. Previzaun ba Timor-Leste, ami publika iha pájina ne'e. To'o pájina ne'e ami keta hetan kontaktu diretu ba, oke, ema hanoin katak ida-ne'e ajénsia ida ka NGO ida. Entaun ami hetan kontaktu, wah, ida-ne'e pájina tanba derrepente ami fó previzaun ba Timor-Leste. Entaun sira kontaktu lah, ida-ne'e ami estudante, estuda ba meteorolojia, inisiativa ida-ne'e. Ne'e mak depois ida-ne'e husi DIN-MG, sira mós komesa hatene katak, oh, iha governu haruka estudante balu ba iha Brazil, eskola ba meteorolojia. Entaun sira mós komesa prepara ona oinsá para atu asegura ka uza rekursu ne'ebé ita-nia governu haruka ba tiha ona, hanesan ne'e, bolseiru sira ne'ebá atu fila oinsá sira. Momentu 2019, gradua, hotu tiha 2020 ami fila. Ami mai fali pas ida COVID ne'e, ami mai to'o iha vale ne'e momentu COVID ne'e. Entaun ami mai, sin. Ami mai momentu ne'ebá halo estájiu profisionál, momentu finansia husi Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, FDCH. Entaun sira, entaun programa ida buka tuir benefisiáriu. Sira halibur fali bolseiru sira hodi bolu ba. Bolu sira, buka ba diresaun, koloka ba área ida-ida ministériu. Entaun momentu ne'ebá, momentu ne'ebá ha'u iha Brazil, ha'u iha planu kedas, ha'u fila ba Timor, ha'u-nia planu ne'e deskansa fulan neen. Ne'e sente hanesan baruk tanba momentu ba ne'ebá fokus de'it ba eskola. Eskola, entaun tinan ne'e ami konsege, ha'u deside katak ba ne'ebá ha'u tenke deskansa fulan neen no mínimu. Mas fulan neen, depois mak fali. Tanba ne'e momentu ba ha'u fulan neen mai halimar de'it. Mai halimar de'it, sin. Kolega sira balu tama ne'ebá ha'u deskansa, ne'e. Maibé hetan nafatin kontaktu husi FDCH. Sin. Depois mak ha'u ba ne'ebá, ha'u foin hatama ha'u-nia dokumentus atu hanesan estájiu profisionál. Tanba sira ne'ebá disponivel bainhira ita hetan ona fatin atu iha diresaun ruma instituisaun ne'ebé simu ita, sira fó karta ba diretór, ba superiór iha instituisaun relevante, bele haruka karta loos ona ita tama. Ne'e mak momentu ha'u mai, depois ha'u fila ba ne'ebá, ha'u foin ba fali FDCH, ha'u kontinua halo estájiu no mós. Ao mesmo tempo, ami foin estájiu fulan ida, sira diresaun mós kontrata kedas ami hodi apoiu iha diresaun, bolu Diresaun Nasionál Meteorolojia no Jeofízika, ne'ebé tutela iha Ministériu Transporte Komunikasaun. Di'ak, i ida-ne'e mak ha'u-nia pergunta atu tuirmai katak oinsá ita bele fahe took ho idade ida ke sei joven loos, i hetan hetan fiar ona atu mós kontribui ba iha Diresaun Nasionál Meteorolojia ne'e. I se la sala, iha ita-nia postingan média sosiál barak, tinan kotuk ita lembra bainhira akontese loron metan. Itu. Ita solar ne'e, solar eclipse ne'e, ita kontribui tebes maka'as iha, ita bele dehan aktualizasaun, inklui rasik iha Diresaun Nasionál ne'e rasik. Karik bele konta took esperiénsia ne'e, saida mak fenomenál loos ne'e. Sin. Antes, fenómenu natureza, eklipse solár, momentu akontese 2021, ne'e? Tinan kotuk, 2022. Nah, 2023. Ah, tinan kotuk, loos, 2023. 2023. Antes, marsu. Ida fali dezafiu ida ne'ebé ami enfrenta, tanba normalmente ami kompara ho nasaun seluk, meteorolojistas bainhira remata sira-nia estudus, balu ne'e kontinua ba iha S2, balu foti sira-nia be espesialidade ba fenómenu de'it. Ezemplu, nia atu foti nia espesialidade khusus de'it ba klima, ou foti de'it nia atu analiza de'it ba impaktu ba saúde nian, impaktu be husi fenómenus natureza nian ba impaktu ba saúde, balu ba aviasaun, ba aviasaun nian, balu ba maritime. Entaun, se momentu ami mai ne'e, entaun ami koloka kedas iha ne'ebá. Dezafiu ne'ebé ami enfrenta primeiru ne'e maka hanesan forecasting, ne'e previzaun. Ami enfrenta ne'e maka ho limitasaun rekursu umanu, tanba iha Timor foin daudaun ba meteorolojista na'in-ualu. Na'in-ualu, foin daudaun na'in-tolu mai tan, entaun na'in-11. Mas ne'e inklui ona mós senior sira iha Diresaun Nasionál Meteorolojia? Timor, Timor ne'e 11. La iha senior, ita seidauk iha senior. Entaun, momentu ami mak hahú, ida-ne'e 11. Entaun, ida-ne'e dezafiu primeiru ne'ebé ami enfrenta mak ida hanesan forecaster ne'e ida ba dia 4 de abril. Seroja. Ne'e dezafiu ne'ebé boot tebes ba ami atu enfrenta ida. Ida momentu dia 4 de abril, bolu se 2022, eh? 2021, dia 4 de abril, siklone Seroja. Ida-ne'e dezafiu boot ba. Tanba normalmente ida kuandu akontese sistema fenómenu natureza eskala boot, intensivu, ne'e? Ninia impaktu bele destrui, danus estragus, bele destrui, bele hamosu dezastre boot, hanesan foin daudaun dia 4 ne'e. Ne'e normalmente hanesan Timor ne'e husi Austrália, Darwin mak iha, sira iha papél atu fó alerta másimu. Entaun, momentu ne'ebá, mas ami konsege ho ita-nia koñesimentu ne'ebé natoon, ami konsege ita sai informasaun antes BOM Austrália sira fó informasaun. Entaun, momentu ne'ebá, ami hasai informasaun semana ida antes. Informasaun alerta. Na verdade, ne'e loron tolu, ou loron tolu ita fó alerta, depois besik kuandu akontese, 3 horas antes, loron tolu ita fó alerta másimu. Ne'e tuir ninia SOP. Momentu ne'ebá, ami hasai informasaun, ami fó semana ida antes ba ida. Tanba ami monitor katak mezmu fasilidades ne'ebé insufisiente, ladún másimu, ami tenta uza kapasidade, koñesimentu ne'ebé ami tenta halo de'it. Depois ida-ne'e mak mai fali iha eklipse solár ne'e, betul. Na verdade, foin daudaun ba eklipse solár, eventu astronómiku, ita bolu fenómenu naturál, ita bolu eventu astronómiku, eklipse solár. Normalmente, ida-ne'e, tuir loloos ida astronautas. Sira astronomista, sira mak fó baibain fó informasaun. Só ke ita eskola ba meteorolojia ne'e báziku buat sira-ne'e, ne'ebé ita mós hatene. No, iya, tuir loloos foin daudaun sira departamentu fízika, sira UNTL. UNTL, ya, ya, doutór sira balu halo esklaresimentu. Halo, tanba só ke ita-nia fasilidade la kompletu. Hotel ne'ebé, mas iya, atu monitor ba ida-ne'e, astronauta sira hatene. Nia diferensa ho meteorolojia ne'e, ho astronomi ne'e, diferensa tanba ida astronomi ita monitor ba loron atu mate, fulan atu mate bainhira. Nia ne'e nein sala segundu ida, minutu ida de'it mós nein sala. Kompara ho meteorolojia ne'e ita halo previzaun, tanba atmosfera ne'e dinámiku. Nia mudansa ne'e kada segundu, kada detik akontese. Mas kuandu ida astronomi ita kalkula tiha ona katak tinan 20 atu akontese. Husi oin mai mós ita hatene. Akontese, atu sá oras, Sa'e loron ne'e fiksu ona. Tanba ita kálkulu tuir valór sira, valór sira ne'ebé tuir valór fíziku, buat sira ne'e kálkulu ne'e fiksu tiha ona. Ne'ebé ita monitor de'it, ita kalkula buat sira ne'e, depois ne'e fiksu. Tanba ne'e foin daudauk ne'e husi NASA mós publika, ita ami tenta analiza tuir saida mak sira NASA sira sai, ita konsege fó sai ba públiku. No ha'u haree katak desde ida-ne'e ita-nia profile hahú sa'e pamor uitoan, no koñesidu hanesan mós meteorolojia, hamutuk ho kolega sira seluk-seluk iha diresaun nasionál. I se ida-ne'e ha'u haree mós rezulta ho impaktu ida katak foin lalais ita kontinua intensivu tan kursu ida iha Japaun. Se la sala. Sin. Karik bele kontinua fahe took informasaun ida-ne'e. Hanesan ita ba meteorolojia ne'e siénsia natureza, siénsia ezata ne'ebé estuda kona-ba prosesu atmosfera. Prosesu ne'ebé akontese iha atmosfera, liga ho interasaun kímika, fízika, no analiza ba buat no nia finalidade ne'e halai liu ba previzaun. Previzaun ba aviasaun, ba marítima, ba setór turizmu, no seluk-seluk. Ne'e importánsia, finalidade husi meteorolojista ne'e, nia halai liu ba ida, hanesan atu halo previzaun. Entaun foin daudauk hetan tan oportunidade atu aumenta ita-nia esperiénsia, ne'e halo Reinforcement of Meteorological Service, ne'e tuir durante fulan tolu iha Japaun, ne'e atu improve ita-nia skill, ka ita-nia koñesimentu liga ba iha servisu meteorolojia nian, oinsá ita bele aprofunda, aumenta tan ita-nia koñesimentu, halai liu ba previzaun, tanba ita ko'alia ba previzaun, às vezes ne'e difisil tebes. Às vezes ita haree de'it aban udan, ou lae, terus antes atu hasai liafuan ida aban udan lae ne'e lubuk ida mak ita la'o. Ida-ne'e mak karik ami, às vezes servisu ha'u konsume buat sira-ne'e, às vezes halo ha'u barak kan loroloron. Tanba halo ita mós la kleur, hanesan ita pusing. Tanba ita presiza kuandu satán hanesan Timor ne'e, maioria illa ne'ebé maioria montañosas parte foho. Entaun ne'e difisil atu ita halo previzaun ba Timor ho ninia fasilidade menus, ita la iha radar meteorolójiku. Entaun ita uza de'it modelus meteorolójikus no ita-nia fasil instala, bolu de'it automatic weather station ba iha munisípiu hirak ne'e de'it mak iha. Entaun ne'e difikuldade tebes hanesan ba ami forecaster, hanesan meteorolojista halo previzaun ida. Entaun às vezes balu kuandu sai ida-ne'e, mas ida-ne'e ami la siu tanba normalmente natureza ne'e ita nunka sei. Klaru, natureza ne'e ita nunka sei, mas ita iha informasaun balu oinsá ita bele prevene husi buat sira. Isso Maromak mak bele hasai, umanu, mas antes hasai ida liafuan aban, previzaun de tempu. Aban udan. Ne'e lubuk ida mak, ne'e kalkulasaun liuhusi analiza lubuk ida. Ita foin hasai aban udan mak. I depois de ho ona koñesimentu ida ke ho teoria lubuk ida-ne'e, hanesan Oekusi oan mós, sente saida ho komparasaun siénsia lokál sira uluk ita hatene dehan sá? Amnain oer ka. Oer, halo, ida, ida. Sapar labele. Ya, imajina ne'e momentu. Depois, saida? Loos, depois de kuandu lubuk ida ita kuandu estuda ona hatene buat sira-ne'e liga hotu estuda meteorolojia, depois iha teoria balu estuda ba bolu paleoklimatolojia ne'e ba foho sira ne'ebé halai. Kuandu hetan dulu, tua sira uluk estuda temi mós dehan foho halai, loos, foho uluk, bastante tempu ne'e bolu paleoklimatolojia ne'e foho halai. Sá lai liu ba ida previzaun baibain dehan kerok. Kerok ne'e. Normalmente ita atu saida mós tanba Timor ne'e, ita parte ida mós kultura, kulturalmente ami kontinua nafatin ita konsidera sira. Ba ita-nia tanba buat sira-ne'e husi ita-nia beiala sira, matenek lokál. Matenek lokál sira. Às vezes, ami saida ha'u dehan, iha ne'e mós ami iha esperiénsia, iha 2021, iha serimónia 28 Novembru, 28 Novembru iha Likisá, ami mós hetan konvite husi komisaun organizadora, husi parte estatál nian. Fó konvite, ami atu halo, ami hola parte iha komisaun ida-ne'e, tanba atu ami bele monitor no ita haree diresaun anin ne'e, normalmente iha pás sira atu halo barraka ka lae. Entaun, ida-ne'e importante tebes para ita sá tan halo iha tasi-ibun. Ita tenke atende para diresaun anin, keta ita halo ba kontra fali diresaun anin ne'e, foin tau buat sira-ne'e ema huu arbiru. Entaun, ida-ne'e ami-nia prezensa iha ne'ebá, para ita haree di'ak ida, ita bele monitor no halo previzaun ba semana oin, ita pelumenus iha eventu estremu, cuaca ne'e para sira bele halo monta buat sira-ne'e, bele la'o tuir buat sira. Ami halo prepara buat sira-ne'e hotu. Momentu ami iha komisaun organizadora, ami entrega buat sira-ne'e, ami previzaun katak iha posibilidade semana oin ne'e, iha dia 26, 27, 28 ne'e sei akontese udan maka'as, ne'e anin maka'as ne'e. Mas komu ami mós iha informasaun dehan lae, ne'e loos ona, ita-nia lia-na'in sira, horisehik ami konsege, sira konsege kero tiha ona, buat sira-ne'e hotu-hotu ne'e organizadu. Ne'ebé ita tenta informasaun sira-ne'e loos ona, mas ita fiar ba ita-nia lia-na'in sira, horisehik sira konsege kero tiha ona buat sira-ne'e. Entaun dia 28 saida maka akontese ne'ebá, ema anin mai udan hi'it hotu buat sira-ne'e. No dehan. Às vezes ida-ne'e ita nafatin konsidera, mas informasaun iha tiha ona ita tenta evita de'it la sala. Ita prevene, prepara. Ezemplu, se dehan udan maka'as ita avansa, ita bele tenda ne'e tenke halo. Sin, sai duni iha média sosiál. Se sai ita bele halo, se nia estrutura saida ne'e ita tenke monta buat mós ita para tahan. Kuandu la akontese ne'e, ita agradese. Se ita Timor, às vezes ita hakarak atu ita fó informasaun ita hakarak, ne'e sobu buat ida, sira foin dehan loos. Kuandu la sobu ne'e, sira la fiar. Hakarak sobu, dezastre ne'e akontese, kauza bele impaktu. Mas ita-nia intensaun ne'e loloos para atu bele antisipa. Ita antisipa de'it informasaun. Sin. Tanba previzaun ita hatudu. 28 ne'e anin sobu ne'ebá, momentu ne'e. Virál iha média sosiál. Sira, di'ak. Ha'u fila uitoan ba iha até depois de ida-ne'e, ho ita-nia kondisaun agora ba oin iha, sei iha hanesan hanoin atu kontinua haree tan ba área espesialidades iha estudu ruma tan? Iha, nune'e ita-nia hakarak sempre la iha ninia fini. Ita hakarak hatene buat. Tan ita, bainhira ita remata, ita nuin, ita foin kuandu atua iha kampu, ita foin hatene katak, oh, prosesu sira durante ita aprende ne'e, agora ninia di'ak hanesan ne'e, ninia dezafiu hanesan ne'e. Entaun, ita iha parte seluk bainhira ita halo peskiza, ita analiza buat ruma, ita hakarak aprende tan ida-ne'e. Aprende tan hanesan ohin ita dehan, às vezes koordenasaun sira ne'e di'ak tanba sira iha senior, iha bele be, iha sira-nia office ne'e, entaun iha sira mós aprende kedas tanba sira servisu sira-nia senior. Entaun hanesan ita iha ne'e, ita la iha senior, entaun ita presiza hakarak kontinua tan estuda. Entaun planu ne'ebé maka prinsipalmente ha'u individuál ke hakarak kontinua para aprofunda tan iha parte seluk. Por ezemplu, iha ami na'in 11, iha ne'ebá mós ami atu fahe de'it koloka ba diferensa setores ne'e mós ema la to'o. Ezemplu de'it durante loron hira 10 dias ne'e, ha'u iha ne'ebá responsavel ba cuaca buruk, ba eventu estremu nian. Entaun, atu akontese buat ruma saida ne'e ha'u mak responsabiliza ba ne'e. Durante 10 dias ha'u iha ne'e, entaun eventu estremu nian, kuandu sira halo previzaun loos de'it, mas atu hasai boletin ida-ne'e, ne'e durante semana ida-ne'e sira la hasai. Maibé, koloka ba iha aviasaun, menus. Entaun, ami previzaun ne'e halo hotu kedas, serve halo hotu kedas. Ba maritime, ba aviasaun, ba infraestrutura, buat hotu ne'e ami halo hotu kedas. Ema tenke, só tenke. Entaun, ita presiza tan ema, mas só ke ema iha Timor hotu-hotu kuaze antuziazmu, ema hakarak foti, ema ko fara mutin. Hotu-hotu ne'e entaun, tanba ne'e maka hanesan ohin oportunidade ida-ne'e mós oinsá ita bele partilla mós hanoin balu ba, liuliu ba, motiva ba ita-nia maluk foin-sa'e nian, prinsipalmente ba sira ensinu sekundáriu, bainhira remata sira bele foti tan kursu sira. Kursu ne'e importante. Interesante ida-ne'e, tanba ida-ne'e mak ha'u atu iha lista perguntas mós. Tanba depois de ke haree, ha'u nota mós katak iha FDC HH kontinua mós haree ita-boot sira hanesan benefisiárius, bolseirus ne'ebé bele benefisia fali asosiasaun sira ka ou estudante sira seluk iha futuru. Será que husi ita-boot na'in-ualu ka 11 pessoas ne'ebé ohin fila ona mai, hahú ona haknaar ajuda governu Timor-Leste iha área ida ke ita bele dehan sei pertinente tebes, maibé sei mukit tebetebes. Iha hanoin atu kria hanesan ona asosiasaun meteorolojista ou mós hodi kontinua haknaar sai hanesan fahe siénsia ida-ne'e ba futuru sira joven sira seluk tuirmai? Ami, momentu kuandu ami besik atu termina, ami hanoin atu, ha'u hatete kolega sira. Ida-ne'e hanoin inisiativa husi ha'u baibain, ha'u hatete ba kolega sira. Tanba kolega às vezes ita bainhira ita hotu ita bá atu servisu ne'e. Ha'u hanoin, ha'u tadi se ita ne'e na'in hira kedas. Na'in hira kedas ita bele fahe ba área atuasaun, ita fahe oinsá ita harii took asosiasaun ba meteorolojia. Asosiasaun ba meteorolojista ne'e, ba meteorolojia ne'e koko ona buat barak iha laran, orsida ba nia be atuasaun ba setór hotu-hotu ne'e kuaze ita koko. Tanba na'in hira ne'e ita bele fahe. Lalu haree ba dezastre nian, ba risku, manajemen risku, bele ba seluk ba iha be climate change, mudansa klimátika, bele ba aviasaun, ba maritime, no setór sira seluk. Ne'e mak ami iha hanoin tanba momentu mai ne'e ami hanesan ta kontinua kedas servisu ne'ebá. Entaun ami mós atu hanoin harii asosiasaun ida-ne'e. Ami husik de'it inisiativa atu ida kria pájina Timor-Leste Meteoclima. Ami agora husik de'it. Ami fokus ba ida-ne'e de'it. Tanba ne'ebá mós hanesan limitasaun rekursu umanu. Entaun ami às vezes mós ita fokus. Buat ami-nia papél loos atu fokus de'it atu ba peskiza, ita halo, presiza peskiza ba. Entaun meteorolojista presiza peskiza para atu analiza buat barak. Ita presiza analiza. Às vezes ita, ami tenke halai ba iha sosializasaun, sensibilizasaun, ami tenke halai fali ba buat sira. Tanba ne'e momentu latihan malian ne'e ami tenke, às vezes sira husi Medscope, husi ajénsia seluk tenke konvida ami, sira-nia programa balu enkaixa ami, atu oinsá ami bele fahe informasaun tempu no klima ba ita-nia komunidade, liuliu ba estudante sira ne'ebá, atu oinsá sira bele iha koñesimentu báziku ba termu tempu no cuaca dan iklim. Ya, ha'u ohin iha pergunta ida tan mós atu husu ita-nia opiniaun de'it, tanba hanesan joven ida ke mós liu husi universidade antes iha Timor, antes de hetan bolseiru ne'e ba Brazil. Ita bele dehan katak iha sujestaun ruma ba ita-nia tata kurikulum fízika iha universidade sira agora. Atu la temi de'it universidade ida. Maibé karik saida mak ita bele hahú haree iha tatanan mudansa ba SKS ruma, ne'ebé ke bele mós hahú introdús siénsia estata sira-ne'e husi baze kedas semester 1, 2 ba kualkér departamentu ne'ebé bele hasai fini sira mós ba meteorolojista sira iha futuru. Ha'u hanoin iha ita-boot nia pergunta sira, hanoin ida-ne'e mós, momentu bainhira iha UNTL, hanesan iha siénsia ezata, às vezes sira, kuandu sira-nia loron, sira mós konvida ami sai hanesan oradór, ami fahe mós matéria balu relasiona ho hirak-ne'e, sira mós iha hanoin balu, oinsá atu eleva karik, hanesan memperluas lah. Iha parte kurikulum hanoin, parte UNTL mós komesa tanba maioria dosente, maioria maka hasai sira-nia espesialidade, sira-nia doutoramentu iha rai-liur, agora be, Mais aumenta. Ne'e aumenta, sira atu loke tan ida kursu seluk. Agora mak iha siénsia mariña, iha UNTL, ami mós foin rona, ida-ne'e, ne'e pertinente tebes. Mas ita ladún iha parte UNTL, seidauk investe di'ak ba, Estata. Ba ida-ne'e departamentu ida. Terus departamentu ida, tan Timor ne'e, ita maioria tasi, entaun ida departamentu, fakuldade ida-ne'e, anu ne'e importante tebes kan. Iha siénsia mariña ne'ebá, se ita bele, iha siénsia ezata ho siénsia mariña ne'e, ita bele se ba oin. Tanba ami mós iha ona kolega na'in-tolu maka daudaun ne'e foti sira-nia mestradu ba meteorolojia. Entaun, ida-ne'e parte di'ak, parte di'ak ona, oinsá be, 11 pessoas ne'e, anu, mínimu oinsá ita bele enkaixa. Tinan rua, tolu. Balu, balu, oh, balu bele fila sai dosente. Ita bele matéria tanba, ezemplu, iha UNTL ba agrikultura ne'e, ne'e ba matéria ba meteorolojia liña, klimatolojia bázika, ne'e. Di'ak. Ya. Karik iha mós hanesan iha parte balu, liuliu iha nivel kursu não formál sira. Tanba ita haree kapasidade siénsia fízika ne'e ne'e, ho estata ne'e ne'e, bazikamente tenke hahú husi ensinu sekundáriu ne'e. Bazikamenti fízika, tenke, kímika ne'e ita tenke dehan tenke gosta ona, gosta ona. Tanba teoria sira ita atu halo previzaun buat sira tenke aplika hotu buat sira. Tanba ne'e mak iha kursu não formál, ha'u hanoin ida kursu ba fízika, tanba iha Dili kolega sira mós foin daudauk para akaba sira-nia estudus iha Mosambike, sira freelance, iha, sira harii tiha asosiasaun ida-ne'e ba formasaun ba esata nian, ba kímika, fízika, mas ita bele, ha'u hanoin kuandu iha planu di'ak ba atu harii asosiasaun ida-ne'e, ha'u hanoin importante tebes tanba Timor, la'ós Timor de'it. Nasaun hotu-hotu ne'e agora iha kada xefe estadu sira, sira agora tenke orienta iha xefe estadu sira atu ba estadu, governu hotu atu tau asuntu ida ke sériu ba mudansa klimátika. Tanba ne'e ha'u hanoin mudansa klimátika ita la haree hetan, mas ita sente hela. Ne'e ha'u hanoin ninia impaktu boot. Klaru ke serteza ba futuru presiza, ne'e ba ini, ne'e para espesialista ou tékniku sira, ne'e ya. Para ita bele halo adaptasaun, mitigasaun ba ida. Di'ak. Sin, ida-ne'e mós mak atu haree fila fali katak iha ami-nia observasaun, iha estúdiu ne'e rasik, liuhusi programa Ha'u Ne'e Sé, ami fahe ona kolega sira barak, joven sira ne'ebé ke matenek tebetebes. Desde kedas sekundária sira provas, i hanesan prezensa ona iha ne'e, kapitaun sira barak ne'ebé ke husi husik ke bele sai primeira kapitaun sira iha Timor, feminina ou maskulina ne'ebé ke ho hanesan ita, tipu hanesan katak desde sekundária tenke dixiplina an ona iha área siénsia fundamentál sira balu, liuliu hanesan fízika. Aumenta tan ho ita, por ezemplu, meteorolojista ida ke foin sai no ema bele hatene katak, oh, no fim área ida-ne'e ne'e. Oh, iha Oekusi-oan ida mós ke peritu tebes iha ninia koñesimentu ba ida-ne'e. Karik atu, antes hakotu ita-nia dada lia ne'e, iha buat ruma espesiál mós karik hanesan hakarak atu fahe ba ami, maibé karik ohin ha'u haluha atu husu. Ya, liuliu iha esperiénsia ida-ne'e sai meteorolojista to'o agora. Ha'u hanoin atu ita ko'alia ba parte ne'e ha'u hanoin importante ita fahe hanoin hamutuk, partilla liuliu ba esperiénsia, ita-nia koñesimentu ne'e, liuliu ba maluk Oekusi-oan ne'e importante tebes. Às vezes ha'u sempre na'ok oportunidade mai Oekusi, mai férias ne'e. Ha'u sempre, às vezes tanba kestaun tempu, ha'u kuandu konversa baibain ho joven barak kala, sempre tuur envolve atividade estrakurrikulár barak. Ha'u sempre gosta ita ko'alia, partilla ita-nia hanoin, ko'alia ba eskola liuliu haree ba Oekusi. Às vezes ha'u mai, ha'u na'ok tempu ne'e, tanba SMA baki ne'ebá, às vezes besik ha'u-nia uma kala. Entaun ha'u aproveita tempu, baibain kuandu ha'u mai, ha'u tenke bá iha ne'ebá, husu tempu, oras 2, oras 3, ha'u sempre fahe informasaun ba sira, liu, às vezes kuandu bá iha seluk, tanba ha'u fó liu ba ita Oekusi, ami normalmente bolsa estudu sempre akompaña bolsa estudu, ita atu asesu ba bolsa estudu mínimu la. Oekusi. Oekusi ne'e kuaze bolsa estudu kuandu sai, às vezes ita na'in ida na'in rua mak iha laran. Ezemplu, parese mak ida momentu primeiru governu haruka bolseiros ba iha Cubano ne'e mak Oekusi-oan barak. Depois de ida-ne'e, Oekusi asesu ba bolsa estudu, ita bele sura na'in haat, na'in lima. Tanba ne'e, bainhira kuandu ami iha nasaun seluk, ami estuda ne'ebá, oh, imi Oekusi balu, imi koñese malu ba, balu iha Portugal, ami Oekusi ne'e koñese malu, mezmu ke ita, mas ami koñese malu. Sá tan atu sai ba liur ne'e, ami koñese malu. Sin. Ita kompara ho munisípiu seluk ne'e barak. Tanba ne'e, às vezes ita mós la hatene katak, la hatene falta de informasaun, ou às vezes balu la iha interese atu bele asesu ba bolsa estudu, hodi hetan oportunidade ba kursu sira ne'ebé bele importante liuliu ba siénsia ezata nian. Maibé, informasaun hanesan ne'e, programa sira hanesan podcast ne'e, ami agradese tebes, tanba ita bele husi maluk seluk, joven sira seluk ne'ebé iha sira-nia abilidade, sira-nia koñesimentu espesiál iha área saida de'it, bele hola parte ne'e, hodi sira mós bele fahe sira-nia hanoin, oinsá bele motiva, além de dezafius mezmu ita, dezafiu ne'e sempre iha, maibé husi parte seluk mós ita bele motiva ita-nia maluk foin-sa'e seluk, liuliu ba ita-nia alin estudante sira iha nivel sekundáriu nian, para ba oin sira mós bele iha paixaun, bele iha planu, prepara di'ak antes kedas tama iha universidade ne'e. Liuliu iha língua mós importante la liu, língua inglés, portugés. Tanba às vezes kursu barbarak iha ne'e ita lakohi aproveita kursu, ita hein dehan depois de remata ensinu sekundáriu to'o Dili tama universidade, mak ita kursu. Tempu kuandu tama iha ne'ebá, matéria mai ne'e, ita la iha tempu atu kursu, ita foin arrepende. Katak, oh, momentu ita sei SMA tempu barak, ita eskola parte sorin, loron sorin de'it, loron sorin ita lakohi aproveita kursu, kursu barak iha ne'e ita lakohi sira. Oh, ne'ebá, às vezes tanba língua, língua ita la asesu ba bolsa estudu tanba de'it língua. Ya. Maibé mós, hanesan hodi ita-nia esperiénsia, ha'u bele nota katak oportunidade bele mai ba ema ida-ida, la hanesan. Ita-boot rasik tenke hili ida de'it entre kontinua kursu UNTL ka ou tenke obrigatóriu atu prepara ba Brazil. I ida-ne'e mós mak karik joven sira presiza atu foti ka garis bawahi katak dala ruma mós ita-nia hakarak hanesan ohin Ozoro rasik husi SMA Oekusi nia bá ne'e ona ho hakarak tama departamentu fízika, maibé hakarak tama departamentu direitu ho konstrusaun sivíl, maibé na realidade nia hasoru oin seluk, maibé to'o iha dalan klaran mós oportunidade foun ne'e mai ho ida ne'ebé mak nia la espera bele sai liu fali prometidu di'ak. Iya. Mas agora la arrepende ho desizaun ne'ebé foti duni meteorolojista. Agora apaixonadu ona. Apaixonadu ona. Di'ak. Karik ida-ne'e mak ita-nia ninin no rohan ba dada lia, ha'u fó oportunidade ba júri atu uza kámera ida tres ne'e hodi bele fó took mensajen enkorajamentu liuliu ba joven feto mane sira, liuliu ba SMA oan sira ne'ebé mak husi Oesilo, pasa Nitip, saida mak ita-boot nia dalan ne'e bele mós sai dalan ba sira iha futuru. Di'ak, ba dala ikus ha'u hakarak, oin hanesan oportunidade oinsá bele partilla ita-nia koñesimentu dalan oinsá atu to'o iha background ida ne'ebé ha'u iha, iha ikus liu hakarak fó mensajen liu ba maluk joven sira, prinsipalmente ba alin estudante sira iha nivel sekundáriu. Atu estuda didi'ak, aproveita tempu di'ak, liuliu ba sira siénsia ezata, la'ós ba ezata de'it, ba siénsias sosiais, ita aproveita tempu di'ak iha ensinu sekundáriu. Oportunidade ne'ebé ita-boot sira iha tempu barak liu iha ensinu sekundáriu, tenke aproveita liuliu ba kursu língua nian, kursu língua inglés ou portugés ne'e, aproveita kedas iha ne'e antes tama iha ensinu universitáriu. Bainhira ita tama ona iha universitáriu, tempu ba ita mós às vezes tanba tugas buat barak, entaun ita la konsege buat sira. Entaun ita tenke aprofunda kedas iha ensinu sekundáriu, atu nune'e ita ba oin termina ita-nia nivel ensinu sekundáriu, ita ba oin, ita sente katak ita forte, ita bele ona atu kompete ho ita-nia maluk timoroan seluk husi munisípiu seluk, bainhira hetan oportunidade ba bolsa estudu. Nia mensajen ikus karik ba maluk sira ne'ebé mak asiste hela programa ida-ne'e, ha'u motiva ita-boot sira atu hili dalan di'ak, balu seluk ne'e ha'u prefere atu ba kontinua karik bele hili tan kursu sira ne'ebé mak ita menus rekursu umanu iha ne'ebá, liuliu hanesan kolega, kolega pilotu sira, primeiru pilotu feto ida ke pilotu ba, ha'u hanoin ba kolega sira seluk mós tuir, hanesan ha'u hanesan meteorolojista, Oekusi ami na'in-rua, ida kolega ida sei ne'ebá, ida husi Nitip, ida maka ha'u, ha'u hakarak kolega seluk mós iha futuru mai ne'e sira mós bele foti tan kursu ida-ne'ebé. bele bá foti ba klimatolojia, meteorolojia para mai ne'e, ita bele fahe ba área sira hotu. Prinsipalmente ba aviasaun, ba marítima, ba no setór sira seluk. Di'ak. Ha'u hanoin ida-ne'e mensajen furak ida ne'ebé maka Jori hatete tiha ona. Atu taka ita-nia dada lia ida-ne'e, ha'u iha kuis lima, ne'ebé ke tenke hatán lalais, hanoin lalais, hatán lalais de'it, ba opsaun rua ne'ebé ha'u fó. Ita halimar hamutuk. Entre matak ho mean, Jori hili ida ne'ebé? Lalais de'it. Oh, mean. Mean. Entre foho ho tasi? Tenke hili ida. Tasi. Tasi. Entre na'an ho modo? Na'an. Entre, deskulpa, atu dehan, entre bola ho múzika? Bola. Bola. Oke. Entre, ohin atu loloos atu tama ona fulan ho loromatan. Entre fulan ho loromatan? Loromatan. Loromatan. Oke, ne'e mak ha'u-nia perguntas lima, loloos atu hatán tenke lalais. Sin, iha hanoin, mas atu dehan katak sin ita liu ona prosesu ida ami fó koñese ita ba maluk joven sira feto mane iha Dili, iha Oekusi, iha Timor, no mós iha diáspora. No mós keta haluha bele fahe tutan saida mak ita-nia kolega Ojori ohin ko'alia ba ita hotu-hotu. Mós bele fó feedback ba ami iha estúdiu liuhusi comment iha link ida-ne'e. Keta haluha mós like, share ho subscribe tanba. I keta haluha mós hanehan butaun notifikasaun. Ami sei fila fali mai ho programa regulár hanesan ne'e kada sesta-feira. Hodi fó koñese, hodi kontinua fó koñese joven feto mane sira potensiál no nakonu ho abilidade liuhusi rejiaun Oekusi. Husi estúdiu ha'u Sebastiana Pereira no Ojori Nunu no mós kru sira ne'ebé ekipa produsaun ba programa Ha'u Ne'e Sé. To'o obrigadu ba ita hotu-hotu.